Oli, tamo iza, rekla je žena Navajo. Farmer je pogledao i nije mogao vjerovati očima. Dobrodošli natrag. Prije nego što uronimo u današnje poglavlje, molim vas za onu malu pomoć koja čini veliku razliku. Kliknite sviđa mi se i pretplatite se na kanal kako ništa ne biste propustili. Jeste li spremni? Onda krenimo u našu priču. Kraj CTA, godina je bila 882, a teritorij Arizone bio je zemlja koja je iskušavala dušu. Zrak je bio suh poput kostiju, a sunce je nemilosrdno peklo, pretvarajući rijetku travu u hrskavu, smeđu prostirku. Za Tomasa ta je zemlja bila i san i groblje. Njegov ranč smješten u podnožju planine Meskal nekoć je bio obećanje. Sada je to bila prašina. Tomas je bio čovjek sazdan od iste tvari kao i krajolik oko njega. Tvrd, tih i ispucao na rubovima. Njegove oči, boje izblijedjelog trapera, promatrale su horizont s mješavinom tvrdoglavosti i tihog očaja. Nekada je gledao svoja stada Hereforda kako pasu, crveno-bijela mrlja života na sivoj pozadini. Sada je gledao strvine. Bolest je došla s prvim ljetnim vrućinama, tihi kradljivac u noći. Jedna po jedna, njegove najbolje krave su padale, trbusi naduti, pjena na njuškama. Antraks, pretpostavljao je, iako nije bilo načina da se sigurno zna. Ostalo mu je jedva 30 grla od 100. Zemlja je bila otrovana. Jahao je granicom svoje zemlje, a njegova kobila, Bes, nervozno je frktala. Znala je za miris smrti. Tomas je u srcu nosio tup bol, gorak talog koji je krivio sve i nikoga. Krivio je sušu, krivio je Boga, a u svojim najmračnijim trenucima krivio je urođenike, Navaho koje je rijetko viđao, ali čije je prisustvo osjećao poput sjene na rubu svog vida. Govorilo se da znaju načine kako razboljeti zemlju bijelog čovjeka. Bila je pomisao rođena iz straha i gubitka, ali se držala za nju poput čička. Njegov ranč graničio je s njihovim neslužbenim teritorijima, sivom zonom koju ni zakon ni vojska nisu istinski kontrolirali. Bio je to pojas zemlje definiran potokom koji je presušivao, potokom koji je sada tekao sporo i mutno. Upravo je tamo, blizu osušenog korita rijeke gdje su se sunčale zmije, začuo zvuk. Nije to bio krik životinje, bilo je ljudsko. Tiho jecanje, zvuk boli tako dubok da je na trenutak presjekao tišinu pustinje. Tomas se ukočio. Njegova prva reakcija bila je oprez. Ruka mu je instinktivno krenula prema Henry pušci u futroli na sedlu. Na ovoj zemlji, ranjeni čovjek često je bio mamac za zasjedu. Sišao je s konja, a njegove čizme jedva da su stvarale zvuk na stvrdnutoj zemlji. Bes je tiho zanjištala, ali ju je umirio dodirom po vratu. Krenuo je prema skupini stijena boje hrđe, slijedeći zvuk koji je sada bio sl. Njezina tamna kosa bila je raščupana, pomješala s prašinom i znojem. Njezina odjeća od jelenje kože bila je poderana, a jedna strana natopljena tamnom, gotovo crnom krvlju. Ležala je sklupčena uza stijenu, poput ranjene srne koja traži posljednje utočište. Nije ga čula kako prilazi. Oči su joj bile zatvorene, lice zgrčeno u masku agonije. Tomas je stajao iznad nje, visoki prijeteći. Sukob različitih osjećaja vrtio se u njemu. Dio njega, onaj ogorčeni dio koji je oplakivao svoje krave. Htio se okrenuti i odjahati. Nije bila njegov problem. Bila je jedna od njih. Ali onda je žena otvorila oči. Bile su tamne, duboke poput noćnog neba, a u njima nije bilo mržnje, samo ocean boli. Promrmljala je nešto na svom jeziku, riječi izgubljene u hropcu. Ne razumijem te, rekao je Tomas, glasom grubim od neupotrebe. Pokušala se pomaknuti, oštar, slomljen jeca i pobjegao joj je susana. Pogledala ga je, fokusirajući se s golemim naporom. Boli, prošaptala je, engleski joj je bio isprekidan ali jasan. Ovdje, straga, boli me ovdje straga, ponovila je. Ruka joj je nesigurno pokušavala dosegnuti iza leđa. Tomas je oklijevao. Dodirnuti je značilo prekršiti nepisano pravilo, ali bol u njezinu glasu bila je previše stvarna. Kleknuo je, miris bakrene krvi i pelina ispunio mu je nosnice. Pokaži mi,
nježno, gotovo nespretno za čovjeka njegovih dimenzija. Pomogao joj je da se nagne naprijed. Očekivao je vrh strijele. Možda ranu od noža, trag borbe s drugim plemenom ili ne daj Bože s bijelcem. Ono što je vidio natjeralo ga je da se povuče, a tiha kletva mu je pobjegla s usana. Sveti Mojsije, to nije bila strijela, nije bio nož, nije bilo ništa što je ikada vidio. Zabodena duboko u mišiće njezinih leđa, odmah ispod lopatice, bila je krhotina metala. Bila je nazubljena, crna i masna, poput slomljenog zuba neke mehaničke zvijeri. Izgledalo je kao dio cupčanika. Prljava, industrijska stvar koja nije imala šta raditi u pustinji, a kamoli u ljudskom tijelu. Rana oko njega bila je užasna. Meso je bilo rastrgano, a rubovi su već počinjali tamnjeti, znak brze infekcije. Nije vjerovao. Promrmljao je Tomas sam sebi, ponavljajući riječi iz naslova koji mu se urezao u misli. Nije vjerovao svojim očima. Kakva je to đavolja naprava mogla učiniti? Nije to bilo oružje rata. Bilo je to nešto gore. Bilo je to sadističko. Žena se srušila natrag na njega. Njezina snaga je nestala. Vrućina je isijavala iz nje. Groznica je već uzimala. Aponi, prošaptala je. Bilo je to njezino ime. Tomas, odgovorio je automatski, još uvijek zureći u bizarni komad metala. Njegov je jurio. Ovo je bilo izvan njegovog iskustva. Ovo nije bila jednostavna ozljeda. Ovo je bilo pogrešno. Aponi je ponovno progovorio. Zaktala je, boreći se za zrak. Krvari, u zemlju. Voda je bolesna. Naježio se. Pogledao je preko ravnice prema svom ranču, prema potoku koji je dijelio s njezinim narodom. Potok iz kojeg je pilo njegovo stado. Potok koji je sada bio otrovan. Prije nego što je stigao išta pitati, Aponi je klonula, onesvijestivši se u njegovom naručju. Stajao je tamo, u tišini pustinje, držeći ženu Navajo, koja je krvarila zbog rane koju nije mogao razumjeti. Ali njezine riječi odjekivale su u njemu s težinom otkrivenja. Zatrovana voda, čovjek od željeza. Njegova stoka nije umirala od antraksa. Nisu ih prokleli šamani. Bili su trovani. I ova žena, Aponi, znala je zašto. Sukob u njemu bio je kratak, ali žestok. Ostaviti je ovdje značilo je osuditi je na smrt, ali odvesti je na svoj ranč. To je bila opasnost druge vrste. Značilo je dovesti nevolju pred svoja vrata, ali taj komad metala u njezinim leđima. Ko nije bilo djelo Navajoa? To je bilo djelo bijelog čovjeka, i to one vrste koje Tomas nije mogao podnijeti. One koja uništava bezobzirno, radi profita. Ona je bila svjedok, možda i jedini. Ogorčenost u njegovom srcu, koji je gajio mjesecima, ustuknula je pred novom, hladnijom jasnoćom. Ovo nije bilo pitanje predrasuda. Bilo je pitanje opstanka, njegovog, a sada očito i njezinog. S odlukom koja mu je stegnula čeljust, Tomas je podigao Aponi u naručje. Bila je lagana poput djeteta, ali njezin teret bio je težak. Pažljivo ju je smjestio u sedlo ispred sebe, prebacivši njezino tijelo preko besinih leđa na način da ne pritišće ranu. Drži se, djevojko, promrmljao je. Više kobili nego ženi. Okrenuo je bes prema kući. Dok je jahao, sunce je zalazilo, bacajući duge, krvave sjene preko zemlje. Tomas nije jahao samo s ranjenom ženom. Jahao je s odgovorom na propast svog ranča i s misterijem koji je bio daleko smrtonosniji od bilo koje bolesti stoke. Nije znao da je upravo donio odluku koja će promijeniti ne samo njegovu sudbinu, već i sudbinu cijele doline. Tomasova kuća bila je odraz njega samog, ogoljena, čvrsta i prožeta tišinom. Sastojala se od 2 prostorije, izgrađene njegovim rukama od borovine i ilovače. Mirisalo je na dim vatre, staru kožu i slab kiselkast miris kuhanog graha. Za Aponi mirisalo je na stranca. Položio ju je na svoj uski krevet, jedini ustupak udobnosti u sobi. Madrac od slame zašuštao je pod njezinom težinom. Na trenutak je stajao, masivna sjena naspram svjetla petrolejke koju je upalio. Njegovo imanje,
a sada navaho žena u njegovom krevetu. Da mu je netko rekao prije zore, nazvao bi ga lažovom, ali delirijsko mrmljanje o otrovnoj vodi odzvanjalo mu je u glavi, utišavajući njegove predrasude hitnošću. Prvo rana. Donio je lavor s vodom, koja je bila dragocjena poput zlata i čiste krpe. Kad je vidio da je nož prokuhao u malom loncu na peći, Aponi se probudila. Oči su joj se naglo otvorile, tamne i divlje od straha. Zgrabila je rub pokrivača, tijelo joj se napelo poput opruge. Kad je ugledala Tomasa kako joj prilazi s nožem, vrisnula je. Slabašan, promukao krik koji se pretvorio u kašalj. Ne, viknula je, pokušavajući se odgurati. Odlazi, lopove. Smiri se, rekao je Tomas, glasom mirnim, ali čvrstim poput stijene. Neću te ozlijediti. Ta stvar mora izaći. Lažljivče, prosiktala je. Riječi su bile mješavina navajoa i slomljenog engleskog. Svi ste vi lažljivci. Uzimate zemlju, trujete vodu. Tomas se ukočio. Opet je spomenula vodu. Ali njezin strah bio je prepreka. Ženo, ako ne izvadim tu krhotinu, groznica će te ubiti prije jutra. Shvaćaš? Aponi ga je gledala. Prsa su joj se dizala i spuštala. Vidjela je kipuću vodu na peći, viski, krpe. Nije vidjela ludilo u njegovim očima. Vidjela je grubu odlučnost. Oklijevala je, a bol u leđima nadjačala je strah. Zgrčila se, a lice joj je problijedjelo. Brzo, prošaptala je, okrećući se na trbuh i zarivajući lice u jastuk. Bio je to čin predaje koji ga je koštao više nego što je mogao zamisliti. Tomas je stisnuo zube. Drži se. Nije bio kirurg, ali ruke su mu bile mirne. Ruke koje su popravljale ograde, porađale telad i gađale kojote na 100 metara. Očistio je područje viskijem. Aponi je vrisnula kad ju je alkohol opekao, ali nije se pomaknula. Zarezao je. Bilo je brzo i brutalno. Nož je bio oštar. Morao je proširiti ranu kako bi dohvatio nazubljeni metal. Aponi se onesvijestila od boli. Možda je tako i bolje, pomislio je Tomas. Radio je brzo, prstima istražujući ranu dok nije napipao hladan, mastan metal. Uhvatio ga je kliještima koja je koristio za popravak opreme i povukao. Začuo se odvratan zvuk kidanja tkiva i metala. Krhotina je izašla. Tomas ju je držao na svjetlu petrolejke. Bil je to komad željeza, dugačak 3 inča, oštar poput britve na jednom kraju, slomljen na drugom. I bio je premazan nečim tamnim, gustom mašću koja je zaudarala na kemikalije i trulež. To je bio otrov. Nije ni čudo što je groznica tako brzo rasla. Pažljivo je očistio ranu koliko je mogao, ispirući je viskijem, a zatim čistom vodom. Nije imao šavova, pa je ranu čvrsto previo čistim krpama. Tek kad je Aponi ležala mirno, dišući plitko ali ravnomjerno, dopustio si je da odahne. Ruke su mu drhtale. Sjeo je na stolicu preko puta sobe, krhotinu metala na stolu ispred sebe i čekao. Dok Tomas čeka da groznica popusti, koristim ovaj trenutak tišine. Zanimljivo mi je, odakle vi gledate ovu našu priču? Iz kojeg dijela svijeta dolazite? Napišite nam u komentarima ispod. Volimo znati dokle putuju naše priče s divljeg zapada. I hej, ako već niste, pokažite nam malo ljubavi i pretplatite se na kanal. To nam puno znači. A sada vratimo se napetosti u Arizoni. Aponi se ponovno probudila, nekoliko sati kasnije. Zora je tek počinjala siviti na prozoru. Groznica je još uvijek gorjela u njoj, ali delirij je popustio. Oči su joj bile bistre i pune mržnje. Gdje je? Pitala je tiho. Gdje je što? Ono što si izvadio. Tomas je kimnuo prema stolu. Tamo. Pokušala je sjesti, ali bol ju je presjekla. Donesi. Joj je donio krhotinu, umotanu u krpu. Raširio ju je na dlanu da je vidi. Aponi je zurila u nju, a prepoznavanje i gađenje prešli su joj preko lica. Čovjek od željeza, prošaptala je. Tko je on? Upitao je Tomas, sjedajući na rub kreveta, zaboravljajući na trenutak da je ona navajo, a on bijelac. Bili su samo 2 ljudi suočeni s nečim prljavim. Novi, došao je prije 2 mjeseca, rekla je Aponi.
glasom slabim, ali oštrim. Postavio je svoje zamke. Ali nisu to govorile si o vodi. Aponi je zatvorila oči. Njegov logor, uzvodno, tamo gdje potok izvire iz stijena, pere kože, koristi jake kemikalije, miriše loše, sve nizvodno umire. Sve se složilo. Njegova stoka, divljač koju su navajo lovili, voda koja ih je sve spajala. Zašto si bila tamo, upitao je Tomas. Zašto tako blizu njegovog logora? Aponine oči su planule. Pokušavala sam osloboditi Kojota. Vikao je, satima. Bio je uhvaćen u jednoj od tih stvari. On. Zastala je. Čovjek od željeza. Čuo me je. Nije me vidio. Ali znao je da je netko tamo. Postavio je više zamki, skrivenih. Da zaštiti svoj logor. Ja nisam je vidjela. Bojak i atraz. To nije bio napad. Bila je to zamka. Tomas je ustao. Nemir ga je obuzeo. Hodao je po sobi. Sve ovo vrijeme krivio je njih. A cijelo vrijeme neki bezimeni bijelac uništavao je oboje. Sila Skorbin, rekao je Tomas naglas. Aponi je otvorila oči. Što? Čuo sam za njega u gradu. Prije tjedan dana. Lovac na krzna. Hvalio se kako je pronašao neiskorišteno područje. Nitko nije znao gdje. Tomas je udario šakom od dlan. Ovdje je. I ubija nas oboje. Nastala je duga tišina. Nepovjerenje je i dalje visjelo u zraku, gusto poput dima, ali se pomaknulo. Više nije bilo usmjereno jedno na drugo. Imalo je novu metu. Ja, Aponi je počela, boreći se s ponosom. Ne mogu sama, preslaba sam, ali on mora biti zaustavljen. Otrovat će izvor. Ako otruje izvor, zemlja se nikada neće oporaviti. Znam, rekao je Tomas tiho. Pogledao je ženu u svom krevetu. Nije više bila samo Navaho. Bila je jedina osoba koja je znala istinu. Bila je svjedok. I partner, sviđalo se to njemu ili ne. Odmori se, rekao je, glasom mekšim nego što je namjeravao. Ja ću se pobrinuti za stoku. Onda idemo gore, oboje. Aponi ga je dugo promatrala. Nije rekla hvala. Vjerujem ti. A dok je izlazio iz kolibe na hladan jutarnji zrak, znao je da se sve promijenilo. Nije se više borio samo za svoj ranč. Borio se za vodu, a voda je bila život. Za sve. Prošla su 2 dana. 2 dana napete tišine u Tomasovoj kolibi, isprekidane samo Aponinim tihim jecajima, dok bi joj previjao ranu i grubim zvukom Tomasovog oštrenja noža. Groznica se povukla, ostavljajući za sobom blijedu, slabu ženu, ali vatra u njezinim očima gorjela je jače. Bol u leđima pretvorila se u hladnu odlučnost. 3. jutra Aponi je ustala s kreveta, odbijajući Tomasovu ruku. Spremna sam, rekla je glasom još uvijek hrapavim. Tomas ju je promatrao, a sumnja mu se borila s novootkrivenim poštovanjem. Bila je krhka poput suhe grančice, ali neslomljiva. Jesi li sigurna? Jedva stojiš. Sigurna sam, odbrusila je, navlačeći svoje mokasine. Duhovi vode ne čekaju da jaki ozdrave. Moramo ići. Tomas je kimnuo, ne raspravljajući se. Spakirao je bisage, suho meso, 2 čuturice vode, dodatno streljivo za svoju Henry pušku i uže. Aponi je, unatoč svojoj slabosti, provela sat vremena šepajući oko njegove kolibe, skupljajući lišće i korijenje koje je prepoznala. Pelin, žuti stolisnik i tamno voštano lišće koje Tomas nije poznavao. Zgnječila ih je u grubu pastu. Zašto je to, upitao je. Za vjetar, bio je njezin jedini odgovor. Uzjahali su. Tomas je morao pomoći Aponiji da se popne na bes, a ona je sjedila ispred njega, leđima prislonjena na njegova prsa. Bilo kakav drugi put, takva bi blizina bila nezamisliva. Kršenje svih granica. Sada je to bila samo nužnost. Osjećao je kako joj tijelo drhti od napora, ali nije rekla ni riječi. Jahali su uzvodno, prateći bolesni potok. Što su se više penjali prema izvoru u planinama, to je dokaz uništenja bio očitiji. Prvo su nestale ptice. Nije bilo cvrkuta vodenih ptica ni zujanja kukaca. Zrak je bio mrtav. Zatim su vidjeli ribu. Na desetke, trbusi okrenuti prema suncu, nasukani na muljevitim obalama,
njihove krljušti prekrivene uljastim kemijskim sjajem. Bes je nervozno frktala, odbijajući piti iz potoka kad su stali da se odmore. Tomas joj je dao vode i svoje čuturice. Koliko još? Promrmljao je, gledajući u strme stijene kanjona ispred sebe. Blizu smo, prošaptala je Aponi. Osjećam smrad. Imala je pravo. Zrak se promijenio. Nestao je čisti miris borovine i prašine. Zamijenio ga je oštar, kiselkast miris koji je Tomasa podsjetio na klaonicu pomiješanu s nečim metalnim. Bio je to smrad truleži i kemikalija. Sjahali su ostavljajući Bes skrivenu u šikari jasike. Dalje su morali pješice. Aponi je vodila, krećući se sada s iznenađujućom snagom, kao da je crpi iz bijesa. Tomas ju je slijedio, puška spremna u rukama. Popeli su se na stjenoviti greben koji je gledao na izvor potoka. Tomas je legao na trbuh, a Aponi se smjestila pokraj njega. Ono što su vidjeli dolje sledilo im je krv u žilama. To nije bio logor. To je bila tvornica smrti. Na maloj zaravni, točno tamo gdje je čista izvorska voda izvirala iz planine. Silas Corbin i njegova 3 čovjeka podigli su svoj pakleni pogon. 4 velike drvene kace, svaka veličine vagona, bile su postavljene uz rub vode. U njima su se namakale desetine koža, vukova, dabrova, čak i planinskog lava. Voda u kacama bila je odvratne, mliječno-zelene boje. Ali najgore je bilo što su kace bile pune do vrha. Kemikalije, arsen, živa i tko zna što još, prelijevale su se preko rubova i tekle izravno u izvor, stvarajući pjenušavu otrovnu pjenu koja je započinjala svoj smrtonosni put niz potok. Posvuda su bile hrpe oderanih strvina, koje su trunule na suncu i privlačile rojeve crnih muha. Vidjeli su i zamke. Na desetke njih, goleme, čelične naprave sa zubima poput pile, bačene na hrpu, čekajući da budu postavljene. Jedna od njih bila je identična onoj koja je ozlijedila Aponi. Sem bio je golem čovjek. Brada mu je bila matirana od masnoće, a odjeća ukočena od sasušene krvi. Smijao se nečemu što je jedan od njegovih ljudi rekao, a zatim je brutalno udario nogom psa koji se previše približio vatri. Tomas je osjetio kako mu se mišići stežu. Bijes, hladan i bistar, prostrujao je njime. Cijelo ovo vrijeme njegova je stoka umirala, njegova zemlja venula, a sve zbog gramzivosti ovog jednog čovjeka. Podigao je pušku, nišaneći Corbinsa u prsa. Bio je to lak hitac. Prije nego što je stigao povući okidač, Aponina ruka, iznenađujuće snažna, zgrabila ga je za podlakticu. Ne, prosiktala je. Oči su je bile prikovane za logor. Ne sada. Mogu ga pogoditi odavde, rekao je Tomas kroz stisnute zube. I što onda? Trojica će uzvratiti. A čak i ako ih ubiješ, otrov ostaje, kace ostaju. Ovo nije bitka snage. Ovo mora biti čišćenje. Tomas je polako spustio pušku. Mrzio je to, ali znala je da je u pravu. Bili su dvojica, a ona je bila ranjena. Protiv 4 naoružanih ljudi na njihovom terenu, to je bila samoubojstvo. Polako su se povukli s grebena. Srca su im lupala od bijesa i adrenalina. Skriveni iza stijena, plan je počeo dobivati oblik. Oni znaju da sam živa, rekla je Aponi. Pronašli su zamku koju sam pokušala razoružati. Onu u kojoj je bio kojot. Kako znaš? Vidjela si psa kojeg je udario? To je tragač. Imali su ga sa sobom. Nanjušili su moju krv blizu zamke. Zato su postavili još njih, da me uhvate kad se vratim. Kao da je prizvala vraga, lavež se prolomio kanjonom ispod njih. Jedan od Corbinovih ljudi pokazivao je prema tlu, a zatim prema grebenu gdje su upravo bili. Pas tragač nanjušio ih je. Pronašli su naše tragove, rekao je Tomas oštro. Moramo se kretati. Počela je potjera. Nisu trčali, nisu mogli. Aponi je bila preslaba, a teren previše surov. Corbin i 2 njegovih ljudi uzjahali su konje, dok je pas trčao ispred njih. Veseo u potjeri. Ovamo! Viknula je Aponi, povlačeći Tomasa prema gustom šipražju. Nisu mogli ići brzo, pa su morali biti pametni. Aponi je gurnula Tomasu u ruku polovicu one biljne paste koju je pripremila.
Utrljaj na čizme, brzo! Tomas nije postavljao pitanja. Utrljao je ljepljivu mirisnu tvar na potplate i rubove svojih čizama. Apon je učinila isto. Miris je bio oštar poput borovine i papra. Zatim ga je odvela u područje obraslo visokom, suhom travom i nekom vrstom divljeg cvijeća koje je otpuštalo oblake žutog peluda. Hodaj, naredila je. Gazili su kroz to, a pelud se dizao oko njihovih nogu. Pas tragač koji ih je slijedio po mirisu stigao je do tog područja nekoliko minuta kasnije. Zarežao je, a zatim kihnuo. Pa opet i opet. Biljna pasta koju su nanijeli nije bila tu da sakrije njihov miris, već da ga privuče, a pelud je bio tu da ga maskira. Pas je bio preopterećen. S jedne strane, snažan, neobičan miris bilja na njihovim čizmama, a s druge, iritantni pelud koji mu je punio nosnice. Počeo je trčati u krug, zbunjen, cvileći i kišući, nesposoban razaznati pravi trag. Idiote od psa, čuli su Corbinsa kako viče. Ostavite ga, potražite tragove čizama. Kupili su si vrijeme, ali ne puno. Muškarci su sjahali i počeli se razdvajati, prateći tlo. Tomas i Aponi stigli su do ruba plitkog prijevoja. Ispod njih, na maloj travanatoj ravnici, paslo je krdo divljih goveda. 10 grla, većinom krave i telad, ali predvodio ih je golemi bik duge dlake, čiji su rogovi bili široki kao Tomasova ramena. Corbinovi ljudi su im se približavali s leđa, probijajući se kroz grmlje. Bili su zarobljeni između stijena i stoke. Što sad, Navajo? Dahtao je jedan od progonitelja, vidjevši ih. Tomas je pogledao Aponi, zatim krdo ispod. U njegovim se očima pojavila iskra. Nije to bio strah. Bila je to ideja. Poznavao je stoku. I kažem, rekao je Aponi tiho. I ne staj. Podigao je svoju Henry pušku. Nije ciljao u ljude. Ciljao je u stijene, 20 metara iza divljeg krda. Opalio je, pucanje odjeknuo kanjonom poput groma. Metak je udario u kamen, rasprsnuvši komadiće granita. Divlji bik je podigao glavu, ričući od iznenađenja. Tomas je ponovno opalio. Ovaj put metak je pogodio tlo samo nekoliko metara od bika. To je bilo dovoljno. Strah je zavladao krdom. Bik je riknuo, ovaj put od panike. I jurnuo, ali nije jurnuo prema opasnosti, pucnju. Jurnuo je daleko od nje, ravno uz prijevoj, prema jedinom izlazu, ravno i prema Corbinovim ljudima. Što je? Viknuo je jedan od njih. Zemlja se zatresla. 10 grla teške stoke, predvođene bijesnim bikom, jurnulo je uz uski prijevoj. Nije bilo vremena za reakciju. Corbin i njegovi ljudi su vikali, bacajući se u stranu, konji su se propejali, otkinuli uzde i pobjegli. Bio je to potpuni kaos. Sada, viknuo je Tomas, dok su progonitelji bili zauzeti spašavanjem vlastitih života od stampeda. Tomas i Aponi potrčali su uljevo, zaobilazeći kaos i nestajući u sjeni stijena. Nisu stali sve dok nisu bili milju daleko, skriveni u dubokoj pukotini, slušajući daleke kletve i bolne jauke. Sunce je zalazilo, bojeći nebo u istu bolesnu, krvavu boju kao i otrovani potok. Bili su sigurni. Za sada, Tomas je gledao Aponi u sumraku. Disali su teško. Njegovo poštovanje prema njoj više nije bilo nevoljko. Bilo je stvarno. Ona je spasila njihove živote svojom pameću. Aponi je uzvratila pogled. Vidjela je čovjeka koji je, umjesto da ubije, odlučio iskoristiti samu zemlju kao oružje. Pametno s bikovima, rekla je. Dobra ideja s peludom, odgovorio je. Tišina se spustila, ali ovaj put bila je ugodna. Više nisu bili dvoje stranaca. Bili su saveznici. Neće odustati, rekao je Tomas, će nas opet tražiti. Neće, rekla je Aponi. U njezinim očima bio je mračni sjaj. Jer noćas mi idemo k njima. Izvadila je ostatak bilja koje je sakupila. Među njima je bilo nekoliko suhih, tamnih gljiva. Otrovali su vodu. Ja ću im otrovati zrak. Ovo je dim koji spava. Spavaće duboko. Tomas je kimnuo, shvaćajući.
A dok oni spavaju, rekao je, provjeravajući nazubljenu krhotinu metala koju je još uvijek nosio, ja ću se pobrinuti da se njihove željezne zamke više nikada ne koriste. Plan je bio postavljen. Noć je pala, a dvoje osvetnika krenulo je natrag prema izvoru. Noć u kanjonu bila je hladna i bez mjeseca. Zvijezde su gorjele poput krhotina leda na crnom baršunu, pružajući jedva dovoljno svjetla da se naziru siluete stijena. Zrak je bio nepomičan, što je bilo savršeno za Aponin plan. Miris kemikalija iz Korbinovog logora bio je još jači noću, težak i mučan. Tomas i Aponi kretali su se poput duhova. Ona je bila bosa, njezini koraci bili su nečujni na pijesku i kamenu, unatoč boli koja joj je još uvijek sjevala u leđima pri svakom napetijem pokretu. Tomas je slijedio njezin primjer, ostavivši teške čizme milju daleko. Njegove vunene čarape prigušivale su svaki zvuk. Logor je bio tih, ali ne i mračan. Vatra je dogorjevala, bacajući slabašne, plešuće sjene. Jedan čovjek, onaj kojeg bik nije ozlijedio, sjedio je na straži. Puška mu je prebačena preko koljena, a pas tragač ležao je sklupčan pokraj njega. Drugi ozlijeđeni čovjek stenjao je u snu blizu jednog od vagona. Korbin i treći čovjek spavali su u svojim pokrivačima blizu glavne vatre. Približili su se uz vjetar, skrivajući se iza niza stijena 100 metara od logora. Aponi je spustila svoj zavežljaj. Pas, prošaptao je Tomas, nanjušit će nas prije nego što dim stigne do njih. Aponi je odmahnula glavom. Izvadila je komad suhog mesa koji joj je Tomas dao. Zatim je posegnula u svoj zavežljaj i izvadila prah iz gnječenog korijena. Onaj isti koji je koristila da zbuni psa ranije, samo jači. Obilato je posula meso prahom. Buka, prošaptala je. Tomas je shvatio. Uzeo je kamenčić i bacio ga daleko udesno od logora. Zveketnuo je o stijene u tami. Stražar je skočio na noge, podižući pušku. Tko je tamo? Pas je počeo tiho režati, gledajući u tamu. Dok su stražar i tas bili ometeni, Tomas je, snažnim, vještim pokretom, bacio komad mesa. Letio je u savršenom luku i pao s tupim udarcem na tlo. Samo nekoliko metara od psa, ali u suprotnom smjeru od njih. Pas je okrenuo glavu, nanjušio meso. Zaboravio je na buku iz tame. Poskočio je, zgrabio poslasticu i počeo je halapljivo žvakati. Nekoliko trenutaka kasnije kihnuo je. Zatim je legao, zbunjeno odmahujući glavom, a njuška mu je bila puna iritantnog praha. Više nije bio prijetnja. Sada, rekla je Aponi. Na vrh je stavila tamne, suhe gljive i bilje koje je sakupila. Nije zapalila vatru. Umjesto toga, upotrijebila je Tomasovu kresilicu, stvarajući samo žeravicu koju je pažljivo smjestila u srce biljne mješavine. Polako, gotovo neprimjetno, tanki plavičasti dim počeo se dizati. Nije se dizao visoko. Bio je težak, ljeno se kotrljajući po tlu, nošen laganim povjetarcem ravno prema usnulom logoru. Dim je imao blag, slatkast miris, poput spaljenog lišća i vanilije. Tomas i Aponi prekrili su svoja lica mokrim krpama koje su ponijeli. Čekali su. To je bio najteži dio. 10 minuta prošlo je kao vječnost. Stražar, koji se vratio na svoje mjesto, protrljao je oči. Zijevnuo je, duboko udahnuši slatki zrak. Puška mu je postala teška u rukama. Glava mu je klonula jednom, pa dvaput. Treći put nije se podigla. Skliznuo je u sjedeći položaj, duboko spavajući. Pas je već hrkao. Tomas i Aponi razmijenili su pogled. Vrijeme je. Ušli su u logor kao anđeli osvete. Aponi je odmah otišla do četvorice usnulih muškaraca. Nije im vjerovala. Izvadila je Tomasov nož i tiho prerezala njihove opasače, puštajući ih da padnu na tlo. Zatim je skupila njihove puške i bacila ih daleko u šikaru. Bili su nenaoružani. Tomas je u međuvremenu otišao do hrpe zamki. Njegov bijes je rastao dok je gledao te okrutne naprave. Nije ih pokušavao uništiti, to bi stvaralo previše buke. Umjesto toga,
Radio je s brzom, učinkovitom brutalnošću. Uzeo je debele lance koje je Corbin koristio za vuču i počeo ih provlačiti kroz opruge svake zamke, vezujući ih jednu za drugu u golemi, nerazmrsivi čvor čelika. Zatim je cijelu tu zbrku zaključao Corbinovim vlastitim lokotima s njegovih zaliha. Deseci zamki postali su beskorisna hrpa starog željeza. Zatim kace. Stajali su iznad njih, gledajući u otrovnu pjenušavu tekućinu. Smrad arsena i kemikalija za štavljenje bio je nepodnošljiv. Ne možemo ih samo prevrnuti, rekao je Thomas. To će otrovati sve. Ne, složila se Aponi, ali možemo zaustaviti dotok. Pronašli su bačve, izvor otrova. Bile su to drvene bačve s metalnim obručima, pune bijelog praha i tamne tekućine. Jednu po jednu, Thomas i Aponi su ih otkotrljali. Bio je to težak posao. Otkotrljali su ih 100 metara nizbrdo, daleko od izvora, na komad zemlje koji je već bio mrtav, spaljen od kemikalija. Thomas je uzeo sjekiru iz logora. Makni se, zamahnuo je. Sjekira je probila prvu bačvu, zatim drugu. Gusta uljasta tekućina i prah iscurili su na suho, ispucalo tlo, daleko od vode. Izvor je bio odsječen. Sada su ostale kace. Thomas je pogledao konopce na teretnom vagonu. Imam ideju. Zajedno su prevrnuli prvu kacu. Nisu je prevrnuli prema potoku, već na suprotnu stranu, na istu onu mrtvu zemlju gdje su ispraznili bačve. Golema količina otrova izlila se, stvarajući lokvu, smrada i smrti. Zatim drugu i treću, dok su se borili s četvrtom, najvećom kacom, nešto je pošlo po zlu. Thomas je zagrabio vodu iz samog izvora, iznad mjesta gdje je logor bio. Bila je bistra i hladna. Opio je dubok gutljaj. Zatim je napunio čuturicu i pružio je Aponi. Pila je, a voda kao da joj je ispirala groznicu i strah. Trebalo im je cijelo jutro. Natovarili su besvjesnog Corbinsa i njegova 3 omamljena, mamurna čovjeka na njihove vlastite konje. Thomas je poveo povorku prema gradu, dok je Aponi jahala bes. Kad su stigli do ureda šerifa u najbližem naselju, izazvali su pomutnju. Šerif, čovjek sumnjičav prema rančerima i nepovjerljiv prema urođenicima, ostao je bez riječi. Silas Corbin, rekao je Thomas bacivši vezanog čovjeka s konja na prašnjavo tlo. Trovanje vode, uništavanje stoke, pokušaj ubojstva. Bacio je nazubljenu krhotinu metala na šerifov stol. I korištenje ovakvih stvari. Šerif je pogledao dokaze, zatim Aponi pa Thomasa. Vidio je odlučnost u njihovim očima. Nije postavljao pitanja. Corbin i njegovi ljudi odvučeni su u ćelije gdje će čekati suca. Put natrag na ranč bio je tih. Sunce je zalazilo, ali ovaj put nije bilo boje krvi. Bilo je zlatno i narančasto, obećavajući novi dan. Kad su stigli, Thomas je pomogao Aponi da siđe s konja. Njezina rana se otvorila. Trebala joj je njega. Odveo ju je natrag u kolibu, u istu onu sobu u kojoj ju je pronašao. Sljedećih tjedan dana on je njegovao nju, a ona je, čak i iz kreveta, počela njegovati njega. Govorila mu je o zemlji. Govorila mu je koje biljke tražiti nizvodno da pomognu neutralizirati otrov koji je ostao u tlu. Govorila mu je o korijenju koje bi, kad bi se skuhalo, moglo pomoći preostaloj bolesnoj stoci da se izbori s bolešću. Thomas je slušao. Prvi put u životu istinski je slušao. Slijedio je njezine upute. Iskopao je korijenje. Očistio je korito potoka. I polako čudo se počelo događati. Trava uz obalu potoka počela je ponovno dobivati zelenu boju. Njegovih preostalih 30 grla stoke počelo je dobivati na težini. Voda je ovaj put zacijelila je kako treba. Ostao je ožiljak, podsjetnik na metal i mržnju. Jedne večeri stajali su na trijemu njegove kolibe, gledajući kako mjesec izlazi iznad planine Meskal. Oporavit će se, rekla je Aponi tiho, misleći na zemlju. Da, rekao je Thomas. Pogledao ju je. Više nije vidio Navajo. Vidio je ženu koja mu je spasila život, spasila njegov ranč i na neki način spasila njegovu dušu od gorčine koja ju je trovala. Zemlja, trebate. Aponi ga je pogledala. Tamne oči su joj čitale lice. Thomas je pročistio grlo,
a srce mu je lupalo jače nego kad se suočio s Korbinom. Ja trebam te. Aponi nije odgovorila riječima. Prišla je korak bliže. Podigla je ruku i dodirnula ožiljak na svom leđima, tamo gdje ju je nekoć boljelo. Više ne boli, prošaptala je. Tomas je uzeo njezinu ruku i stavio je na svoja prsa, preko svog srca. Ni mene, rekao je. Stajali su tako dok je noć padala. Dvije slomljene polovice koje su zajedno zacijelile, pronašavši lijek ne samo za otrov u vodi, već i za otrov u svojim srcima. Prava pošast koja uništava zemlju nije suša ili bolest, već pohlepa koja truje njezine izvore. A istinsko izlječenje ne nalazi se samo u čistoj vodi, već u prevladavanju nepovjerenja. Rađa se kada shvatimo da naš opstanak ovisi o mudrosti onoga koga smo nekoć smatrali strancem. Ako vam se sviđala ova prašnjava romansa s Divljeg zapada, pokažite nam svoju podršku. Kliknite sviđa mi se i ne zaboravite se pretplatiti na kanal za još mnogo priča. Hvala vam!